Oke, Mbak, dengan siapa, Mbak, namanya, Mbak? Sofia Rahmawati. Yo. Mbak, bisa jelaske semalam, artinya semalam itu Minggu malam ya kejadiannyo. Sekitar jam berapa, Mbak? Sekitar jam 8.30. Awalnyo mak mano itu kronologinyo? Awalnya kan, Kak, itu Ayu kan lagi nyadar. Terus posisinya lagi ngitung duit. Nah, dari kampung ngerasa ada uang masuk, kira Kak Man, bos aku tadi datang tuh, pas aku nengok, uang itu lah tegak di sini sambil nyodong ke pisau, ke perut aku kan. Teriak kan aku. Nah, datang tuh dia ngomong, "Keluarke galo duit," dia masuk ke dalam kantong. Dia dewek yang keluar, kami dak ngunjuk tahu itu duit di mana kan. Orang berapa? Dia dewek yang ngambil. Orang berapa? Hah? Orang berapa tu? Kalau yang masuk uang sikok. Terus ada kawan dak dia? Tidak tahu kami. Bawa motor dak? Heeh, bawa motor. Itu ketika aku keluar beli makan, dia tuh udah nunggu di samping. Udah nunggu, tapi aku tuh tidak tahu kalau aku kira mau transaksi ya, Bang. Jadi Mbak ini keluar beli makan, Mbak ini nunggu dewek di sini. Ketika kejadian itu, posisi kami berdua di sini tuh. Tapi tidak tahu kalau ada, kira tuh mau transaksi orang tuh. Ngitung duit itu nak tutup apa mana? Nak tutup. Memang biasanya tutup jam berapa? Tutup jam 9.30. Jam? 9.30. 9.30. Ini kejadiannya 8.30. Waktu sebelum dionyo masuk ada curiga dak? Misalnyo ada pergerakan uwong mak itu? Tidak, soalnya aku di sini, kalau dia kan keluar kan, dia kan tahu kan. Tidak tahu aku. Dak curiga. Fokus ngitung duit ya. Nah, sudah itu setelah dio ngancam pakai pisau, itu selanjutnya ngapoi dio? Dia ngambil duit dewek dia. Ngambil duit dewek. Bukanya laci, kan ada laci duit kan. Dia buka dewek. Ngambil dewek duit itu, masuknya dewek dalam kantong. Datang tuh ngomong, "Ada lagi dak?" ujinya. Dak katik uji kami. Datang tuh langsung keluar deh. Ciri-ciri wongnyo pakai penutup wajah dak? Mak mano? Dia pakai masker warna hitam, terus pakai hoodie warna merah. Hoodie, mak apa hoodie itu apa? Jaket. Jaket ini? Sweater. Oh. Langsung. Pakai helm? Tidak. Tidak. Topong. Kamu ciri dak nomor BG motor dia? Tidak. Tempat gelap maksudnya. Hujan-hujan semalam ya? Lagi sepi nian jalan. Setelah itu ke arah kaburnya ke mano? Ke itu, Tugu. Tugu. Arah sana. Sebelumnyo itu pelakunyo sebelum-sebelumnyo sempat ini dak, mencurigakan dak? Apa ada yang mondar-mandir mak itu? Mencuriga. Kalau Mbak berdua ini ada yang luka mungkin? Dak katik. Kalau perawakannyo tinggi dak? Agak tinggi. Kulitnya tuh agak putih cak itu. Situasi lalu lintas, lalu lalang motor di depan mak mano semalam? Sepi. Katik nian motor, mobil dak katik, motor dak katik, wong dak katik. Mbak ini mak mano sekarang ini? Trauma atau cak mano? Trauma. Tetap begawe tapi kan? Kalau selain duit, ada lagi yang dia ambil mungkin barang-barang di sini? Perkiraan berapa? Perkiraan 75 kurang lebih. 75 juta. 80 kurang lebih. Sudah melapor kan? Sudah. Nah, ini. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.